Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Хуракасси шкулӗнче хӑрушӑ пушар пулнӑранпа кӑҫал 55 ҫул ҫитрӗ. Ҫулӑмра 110 ҫыннӑн пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Вӗсене асра тытса тата ҫакӑн пек пулӑмсене сирес тӗллевпе республикӑра ҫулленех ҫамрӑк пушарнӑйсен ӑмӑртӑвӗ иртет. Ҫак арҫын ачасемпе хӗрачасем пушартан мӗнле сыхланмаллине те, инкек тухсан мӗн тумаллине те пӗлеҫҫӗ. Ку ӑсталӑха вӗсем ҫулленех ӑмӑртура тӗрӗслеҫҫӗ те. Вӑл икӗ дисциплинӑпа иртет. Спортсменсем тӗрлӗ йывӑрлӑха парӑнтарса 100 метр дистанцие чупаҫҫӗ. Пушар сӳнтермелли хатӗрсемпе ҫӳллӗ чикмекпе стена тӑрӑх хӑпараҫҫӗ. Ҫакӑнта хутшӑнакансем соревнование кашни ҫул хутшӑнса пырать. Пӗлтӗр, сӑмахран, пӗлтӗр 19 пулнӑ пулсан, кӑҫал уже 33 шкултан. И кӑҫалхи ҫул хуларисене уйрӑм, ялтисене уйрӑм. Тата вӗсем хӑйсем ҫакӑн пек ӑмӑртусенче хутшӑнаҫҫӗ, ытти ачасене вӗрентеҫҫӗ, калаҫҫӗ. Вӗсем тата ҫак тӗрлӗрен мӗнпе айӑплама, айӑп тума юрамасть ҫак пушар енӗпе унта та вӗсем пулӑшаҫҫӗ. Вӑл пысӑк, пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Кӑҫал 33 команда тупӑшрӗ. Патӑрьел районӗнчи иккӗмӗш шкул ҫулленех килет кунта. Эпир командӑра саккӑрӑн, ҫичӗ арҫын ача, пӗр хӗрача. В основном унта ҫиччӗ саккӑрмӗш классем. И икӗ арҫын ачи 11-нте. Эпӗ те и тата ман тус. Ытларах эпӗ футбол юрататӑп, чупма юрататӑп. Мала тухнисене асӑнмалӑх парнесемпе тата хисеп хучӗсемпе чыслӗҫ. Анчах та спортсменсемшӗн чи хакли – кунта пухнӑ ӑсталӑха пушарта ҫынсен пурнӑҫне ҫӑлма май пани. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Игорь Зверев.